Assalam, ndjema ndeze ndzamana, nganyi pvwadzima na Arifa Abubakar, harumwa mpango wahanyu. Leo tsikana message mbili nakandza nizi partage pvanu, harumwa wandru walo harumwa eze ndola, yauka une fois mdjo parisa message, hau mafoto, hau video, harumwa eze telefoni zaho wandru washe hanyu, zaho wandru wame hanyu, na reseye rido djisitiri randzi, ba pvanu sitara, na sheo zinu zo muhimu. Eka leo uparisa message, mafoto, video, uparisa surprise mbi harumwa emdrumshe waho, harumwa emdrume waho. Handani ritsudo beza raka ripatsa na aibu. Haka wakati mwindji mdru ngu kana usiu, mdru ngu beza raka harenge hapartage mafoto yala, eze message zila, harumwa wandru, mdru hadja hadjitso après. Ridiwaza kabla zila ze conséquences zo ndziro. Mana zo eda zirikaushia. Ezo kaudunga pvala vocal na mabangano. Halafu wandru pia ngwatsongo parwa ni aibu. Wakati ula ketsuka mdzima bahi. Hauka ze secret zao la ngazirohao, zao la zidja ziroha après. Halafu mtsidiwaze hauka pvanu ngasina wana. Une fois wana hanyu wadjoka wanu maduhazi, ngwadjo wone ze message ne mafoto yao. Ne yadjoka utsongeza wazione ndanyi mapara mdjoka uzipartage handani. Hauka leo eka uparisa message na mafoto harumwa telefoni he mdrumshe waho. Emdrumshe waho hafanya ndrongo zatsu lazimu, bo mdrume, we mdzadze waho wana waho msitiri. Mprotège, randzi. Pvanu beshe ngodjo ka umrantsi. Sha zi règle entre wewe ndawe ne mdrumshe waho, hau ndawe ne mdrume waho. Hauka, surtout ka wandru wazaya, pvala nganyi famille. Mdru kutsoka na usiu habeza raka harenge message, namwone, namwone izo yafanya, mdru hadiwaza ka ula mdzadze waho wana wahe, ula mbaba waho wana wahe. Mdru hadiwaza uka zila zo porte conséquence mbi, hauka utsifikiri kabisa pvala, eka upartage ze message zila, pvala zaho kazina upartagewa. Mtsidiwaze uka, pvanu wakati yo kirika e problème kaitsi ndziro. Sha une fois mwa impliqué wandzani, mwa impliqué ze réseaux sociaux, mwa impliqué ze famille, halafu on finit par divorcer emdrumshe hau emdrume. Na latsi ndrongo yakabidi hata urantsi mdrumshe hau urantsi mdrume. Donc, namtafadhwali, eka nganyina problème, mede mparisa problème, telefoni, message za wandru wame hanyu, wandru washe hanyu, namtafadhwali, mede mwazi régler entre vous. Mtsaha wandru washe hanyu, mkentsi mcommuniquer, eza djiri hindri. Mana ile ndrongo tsongeza ka mdru ngena usiu mwindji, mwono, récemment ngapvo mdrumshe yatre mdrume wahe shononde. Récemment ngapvo mdru yabala gari yakana usiu, yaparisa message zahe mdrume wahe, yende yareme le gari mahala maupando. Ngapvadjiriyo dégâts zindji, hauka mdru ngukana usiu mwindji, récemment ngapvo wandru watsongo urenga ze message zaho wandru washe hawo urenga uzipartage pvesha wandru, upara, upatsa na aibu. Leo mdru ngoda afanye vocal, hari pvala ngudo emdrume wahe, emdrumshe wahe hatowa secret za saya, wandru wadjihundru wandru pia waparwa na aibu. Wakati ngazi impliqué hata ze famille, hata wariza ngwatiwa pvo hari. Apvo ngena rike radhi. E solution handani mdru natsahe Mnyezi Mngu. Une fois waona ndrongo wo, wadjuwa ka zi ndrongo za hushoke. Na mswali raka mbili, hau msome, mtsahe Mnyezi Mngu yamguideni durant wakati ula mshinde mdjicontrôler. Hauka usiu mwindji wo utriya ajali. Na mwishele Mnyezi Mngu, hauka Mnyezi Mngu yede yadjo mguideni, yamnikeni imani, yamnikeni subira, mshinde mgérer ze ndrongo zila, pvatsina usiu. Parce que nde ndrongo tsongeza wandru wo perdre ezitswa, wafanya n'importe quoi. Mdru après djirendre compte kabla mdru hapatse mdrumshe wahe aibu, hapatse mdrume wahe aibu. Eka nganyina wana, wana hanyu maudu wadjo doda wone ze message za wadzadze hawo, wa baba hawo. Halafu wadjo mlaumuni. Leo, yapvo iye faute ya ndo, faute ya ola azipartage handani. Hauka leo kwa parisa ze message zahe mdrume waho, ze mdrumshe waho. Hupveza raka huzipartage handani pvale faute yaho. Eka maudu wana waziwono, ye faute yaho, hauka kudjafikiri kabla ngapvo wana, kudjafikiri ze conséquences. Ya kabla maudu pvaho ngodjo wambwe zaho. Donc, na rido djicontrôler, rido rantsi usiu mwindji, ritsudo patsa na aibu be ze vocal zinu, leo ngotso ishiya, mi nde natsongeza wanilola, mi nde nahunike mbere, mi nde nahunike pauni, we kudjakana hindru, mi nde nahuvaza, zo piya, zo tsi ndrongo kabidi wandru wazidjuwe. Sha wandru kwatsongwenda wafanya mavocal, wapatsa na aibu, halafu wandru kwadjihundra kana owaili, ngwaparao na aibu. Izo ndizo nakahandza reshelezizane pvanu handani, e ya pvili tsikahandza reshelezizane uka, eka ngawe ndolani, na ripvunguze mbapvi macopinage ne macopains. Eze ndrongo zaho ne mdrume waho ne mdrumshe waho, na mzigarde entre vous. Leo ngodjo kana macopine, sha pvo ze faiblesse zahe mdrume waho piya ngwazidjuwao. Hau ze problème zahe mdrumshe waho piya ngwazidjuwao. Leo ngukano copine, ngudjo udjo haho heli yandzao, ngukano copain, ngudjo harenge mdrumshe waho haroha heli yandzao, hata ufukoni haho ngwadjuwao ndziya, na rido limite owandzani, harumwa ze ndola zahatru. Wandzani watru kwatsi censé wadodjuwa zisiri za hondro washe hatru no ndro mahatru. Leo mdru ngumano ndene mdru mahe, ah, mdrumshe hangu wapiha maele na ndimu, ah, mdru mahangu alala pvo canapé dju, ah, pvala djau, ah, pvala tsifanya djau. Leo makopini ngwadjuwao izo mdrume yako handza, nizo yako fanya, nizo zo, no, kapvatsi mdru lo censé yadjuwe ze ndrongo izo zontsi pia. Leo ngo kado makopa ngo do akentsi udo ambia heli mdrumshe haho yako ufanya ze ndrongo, yako hula, yako piha, izo zontsi pia, kapvatsi mdru akobidi yadjuwe. Narudo sitiriana, narudo nikana sitara, ba udjisa. Maudu eka umana do ne mdrumshe haho, hau maudu, heni djo ka ukaya, sha wandru walo pvondze kwatsudjuwa ze faiblesse zaho. Ngodo hundre kabla wandzani waho pia ngwadjuwao, e mdrume haho ze twabiya zahe randzi pvontsi hata pvo dju. Hawe mdrumshe haho randzi pvontsi hata pvo dju. Na ila urisa. Na rihentsi upatsa na aibu. Ha, wo mdrume hahe kafanya djau, wo mdrumshe hahe kafanya djau. Ize ndrongo zaho ne mdrumshe haho na mzigarde, pvanu hata mapara, hata warizaya. Karitsi censé he namna ndrongo rutsoleda riwambiya. Ngasina problème. Karitsi censé ndo nambiye mapara. Mana ngamdjuwa ka mapara hatru wo ma fragile. Leo ngauna problème, hondo ambiye mdzadze haho, mdzadze haho ngudjodja yado fikiri yarenge hamu ila imtriye rohoni, ndo ndeze créer ze AVC. Hau mdzadze haho kana ushinda stahamili ngudjodjuha ndo ambiye wandru, hau yadje yambiye mdrume haho, mdrumshe haho. Donc, hena ndrongo narisaidie rido zigérer sisi, ndasi no ndro washe hatru, no ndro mahatru. C'est pas que hena mna ndrongo mtiti ngaritsogo ruha nde ramba pvondze. Hata kayiri rido consulter ma psychologue, pvanu ngasina ma psychologue wa Komori, ngasina mwananyasi kopora Samia Assoumani Prince, c'est une femme très discrète, très professionnelle, pvanu mdru djo enda hau no psychologue. E couple yaho ngiyo en danger. Ngauna problème nde mna mdrume haho, na mcontacte psychologue, na mwangaliye Mnyezi Mungu, msome dua, hauka pvanu makati yukiri ka ngauna nuhusi, ngauna husuja, harumwa e ndola yaho. Parce que ngarambao ndrongo zindji, ngarambao bobo windji, ngarambao ze ndro hadisi za hondro mahatru, za hondro washe hatru, eze siri zahatru pia ngarizitoao pvondze. Halafu maudu wandru wo djirema husuja, oromani husuja, mdru amba ka mdru ngumano nde ne mdrume hahe, na pvala ndasi wasi nde risongo djitra husuja, na pvala ndasi wasi nde risongo djitra meze problème. Donc, narudo enda hambapvi, wandzani, zindru djina na doka na limite na wandzani. Kauna mwandzani, garde wandzani waho ndo naye. Ndrongo zaho ne mdrumshe haho ne mdrume haho, izo kazidja kabidi zendo pvondze. Na mtsidiwaze mwabone e page yahangu, Ndjema Ndezi Ndzamana, harumwa e Facebook, mdodunga mpango wahanyu. Assalamu.